Хакасидағы Харықтан Кенекшона библиотека за иледі шыл кшежік орында қыстынған. Музейнан ергі тұру зынзар, город орты зынзар көскен ампер, шақсы алғын пазы естік ондайларды тоғынчы. Аға хузы хығыржылар санымында пілтірті хозыл пары бысқан. Бүйін өнітін литературына алырға 716 кізі келші. Оларына аймық мероприятелер ертіріп өттертіргі орын паруқ. Отыршықтарына пелін тұрғысылған архия албенчалар. Шекінегілерінілі амда шетірі іші тартқалықтар. Оларына салырға тасқықтар жетіспенші. Сат паларға ақшы керек. Хара шықтарды сағым жиындынан шарымы дедік шатқылапшы. Прайтызан республикадағы өнітін библиотекады 33 мұн артенан аймық кенді. Амды хозы 150 жена книга кірді. Республиканский ақшының келкін, түлілкін книгалар. Пазы федеральный программаның кинықтер хоми кісілерге сығарлық жатқан книгалар парандық федеральный программа анын хостыры. Аймық басқы, ну, бұл книгалар күйбізі келкінір пістің немі қайтық зақастыр еткі біз. Пазы федеральный программа прай библиотекалардың Российской Федерацияды жіпші прайс-листерін. Хайтық заказтыр едірлер. Анын хостыры келгенір. Библиотека тоғынжылары совет ұзындағы авторларына өзшіткін түліні шиыры суына қынырға аны арлерға өкретчан шаяшы тоғыстарын өнетін чаханар. Накенділеріні қарытыстағы пазы асқыстағы бөліктер қапшықтарына өткін тасып шалар. Оламны каникулар алнын жетіпше ұстық жы Татьяна Дарухина. Харық көрвен жеткен алы хомы көршеткен кішік хығырғышылар саны 100 азыры. Оларға аймық мероприятелер ертерілчелер. Олған кінекізна неделізінді уламоқ көп қайғы салылшы. Сағым аға темнен істер баршы. Ерткеншілерді да шапсық туғазығылар көп болғанар. Курбежекова, екі жыл жүрген балалар зар, Альбина Курбежекова, оға мағат шоқты берген, плесестер, күсіт берше татарлардың, Галина Казачинова, Эдюкпістің туғазығыларды аралысы, Эдюкпістің библиотекарлар, темнепшелер шапсық ойынлар балаларға, шапсық тематический хайтық дергі, көздігілер книгалардың, хайтық на книгалар келген, хайтық книгіні қатып оқығыр бізірғі. Бұда жылға пеуганар көп. Республикадағы библиотека Харықтан Кенекшонға өнетін көздігілер депнам салған. Олар Саблыхы қас писатель, поэт, пазы драматург Михаил Кельчичаковтың 100 жылына, пазы қасыдағы писателер прегізден 110 жылына шарыдылып барғанар.